abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu ya'malu ala syakilatihi. Al-ayah surat Al-Isra. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadil mudghah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kita sering dengar nasihat orang tua tatkala kita mau pergi kemana atau hendak ngapain. Itu pesan orang tua yang bijak selalu muncul dua kata yang sadar tidak sadar pernah atau malah sering kita dengar. 5 tahun Ustaz, hati-hati ya. Hati-hati ya nak ya. Diamanilah. Hati-hati. Artinya apa? Nah nanti kudu make hati. Untuk panon-panonnya, cili-cilinya, itu kan? Hati itu bagian dari ornamen penting dalam tubuh manusia. Maka Nabi spesial menyatakan, ala inna fil jasadil mudghah. Sungguh pada jasad manusia itu ada segumpal darah. Kalau darah itu benar, memorinya bersih, loba file-file yang nggak perlu. Ini temanya keren nih, 4 hal tentang sebab hati gelap. Salah satu faktor yang dominan di kehidupan keseharian, khatam ikatan cinta, pindah ke layangan putus. Tidak harus ke Kapadokia, Subang Jaya, balon terbang. Ya, jadi nanti ada tema di Trans hari Kamis. Bahagia itu tidak harus ke Kapadokia. Keren. Tugas. Jadi kajebak keurusan si Aris, si Kinan, si Lydia. Padahal si Lydia nggak hijrah. Orang nyaho. Igen lagi bersih. Tina foto manehna. Ya, mah masa lalu. Jangan terjebak membicarakan Lydia. Kayak dosa si Lydia pindah ke orang. Saling kunte, dosa kan rugi. Rugilah. Mending salingkuh jadi praktisinya langsung ya. Si Kinan kan jadi bikin baper penontonnya. Si Aris, gitu hirup mah. Itu faktor yang kenapa sekarang kalau ditakdirkan sebab gelap hati teh naon ya teh. Loba memori, loba file dalam hati sebagai USB, lu perlu didinya ayah gitu. Jadi baper, mestinya jangan baperan tapi harus berperan. Ayo orang jadi aktor nu mana ya teh? Boga lakon atau penjahat, gitulah global nama. Maka penting 4 hal tentang sebab gelap dan terangnya hati kita kenali, karena tak kenal maka tak sayang. Pajauh umum tewawuh, orang Sunda bilang, paanggang umum terang, moal bogoh mun teu wanoh, moal deudeuh mun teu deukeut, moal cinta mun toloma. Ini bab keren banget karena firman Allah pun menyatakan dalam Quran surat Al-Isra, kullu ya'malu ala syakilatih. Apa yang nampak di permukaan, seorang Sunda mah beungeut mah buruan hate guys. Ningali Lukman meni cerah gitunya, meureun menang arisan. Ska gambar lah. Teu biasana Lukman teh mun panggih teh someah, hayeu mah rada rami judrarai kunaon ya. Di salaman tengah jawab, ditoel kado nyiduhan, bisa ngegambar nggak perasaannya sedang seperti apa misalkan. Jadi tabassumuka, sampai ada hadis, senyum terhadap saudaramu itu sedekah. Senyum itu bukan pekerjaan enteng. Kalau hatinya tidak mengizinkan, maka ada istilah orang Sunda mah seuri koneng, naon tah? Seri tapi kapaksa gitu. Atau seri tapi dibalik rasa malu yang tidak bisa disembunyikan. Saya tahu mas serina seri koneng gitu. Itu sudah karena bahasa itu rasa. Nah sekarang kita dapat riwayat dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Beliau berkata, arba'atun min dulumatil qalbi. Ada 4 penyebab hati poek. Poek HTT efeknya karena banget rami judrarai banget seseuheun. Nya tengeunaheun ditinggalina teh. 4 perkara yang menyebabkan gelapnya hati ialah 1.
batnun syab'anu beteng nu wareg. Geus beteng wareg mah kan problem selesai. Jelema ngamuk kunaon? Rata-rata lapar. Sehingga dihalalkanlah segala cara. Sehingga muncullah reaksi. Mentak tong heureuy jeung nu lapar mah ditambul sia teu disangguan. Asli ning sok. KDRT itu kenapa itu? Lapar terbagi dua. Lapar perut, lapar perhatian. Haus kasih sayang teh geuningan. Ya. Jadi penyebab pertamanya adalah batnun sab'anu. Perut yang lapar min goiri mubalah. Yang lapar tanpa ukuran. Segala didahar, segala dipacok. Wah, dahareun karena wabah salah rusak, dahareun hese. Dahar, babaturan di dahar. Ada plan makan plan, berarti babaturan di dahar. Berarti lapar tas eta. Hati-hati, perut terlalu kenyang, efek psikologinya dia jadi malas, dia jadi pangedulan, al-kasalu daun, malas itu penyakit. Dia jadi bodoh karena makanya kesehatan paham sekali ya. Kalau sudah makan jangan langsung tidur, efeknya jadi gula. Mantak nangis sunnah lah, nyusun ngeunah. Ya, satu perut yang lapar, perut yang kenyang tanpa ukuran, segala didahar. Ibu-ibu nih, rata-rata saya perhatikan ibu-ibu budak nyen mie goreng teu beak ku indungna. Jadi eksekutor dengan dalih mubazir. Memang kudu kitu, tapi kan ibu juga punya dasar meureun. Ya, da urang mah orang Sundanya can disebut dahar lamun can sangu, bener tuh. Padahal breakfastnya kupat tahu, sangu uduk, dibuburan edan tuh. Surabi dihijikeun jeung bubur keren, di bala-balaan di eta tutup tabeng bokna teh cenah. Apa tutup tabang? Eta teh can dahar karena can disanguan. Maka berlindung. Mencek Ustadz Boni makan itu efeknya gede. Kenapa doa makan Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Jangan sampai makan itu menyebabkan kita masuk neraka. Makanya ada doa dulu sebelum makan. Beda makan kita dengan makan hewan. Mun hayam dahar huut keur maot, domba dahar jukut keur maot. Urang dahar ayam dahar domba keur hirup. Makanya ada doa pembedanya. Karena akan ada balitungan, tidak ukur jadi balitungan. Maka ini efeknya keren banget. Perut terlalu kenyang tanpa ukuran. Gegaro beuteung, salat ge jadi haroream, sok taraweh mun geus buka. Resep imam nu panjang, resep imam nu pondok. Tergantung bukana. Da urang mah bukana segala di dahar atuh. Diancam geuningan ti asar keneh. Goyobod, sakoteng, rujak alpukat, naon di nuhits, rujak cuka, kerupuk mie, kolak, canil, aduh kuasnya, dijajar-jajar na meja, hingga bajar. Nutara mau radio kayak dijingjing kan, neangan lagu, neangan adan. Waduh, request adan maghrib. Tok-tok, kedawak pada iklan promo, masih adan mah engkedeng. Bakat tekuat, pas adan berkumandang, tinah kami tina meja teh kana beuteung. Apa yang terjadi? Lulus guys. Maghribna telat, jauh ka taraweh maksakeun da awal-awal mah era. Itu ripuh taraweh. Maka penyebab hati gelap sangat masuk akal kalau Abdullah bin Mas'ud mengatakan hati-hati dengan perut yang terlampau kenyang karena segala didahar tanpa ukuran. Bergaul dengan orang-orang yang zalim. Wasuhbatu dolimin. Nah, ini pergaulan ini. Nanti ada tafsirnya di belakang. Ada 8 efek bergaul nanti. Yang penting mah orang tahu dulu aja kategori dolimna naon supaya orang jaga jarak dengan kezoliman. Jaga jarak dengan maksiat. Distancing dengan kemungkinan Allah tidak ridho. Kenapa orang gila tidak kena wabah? Udah jaga jarak atau si eta mah.
Yang sasaha nya. Yang orang da teu gelo atuh jaga jarak jeung maksiat efeknya dari bergaul dengan orang yang zalim. Lalu yang keempat, yang ketiga melupakan dosa-dosa yang pernah dilakukan. Sehingga mun poho jauh ka istighfar. Nah, orang kafir itu menganggap kalau dia melakukan maksiat, nganggap aya laleurna hareupeun irung, ya meletik lah, da Allah mah Maha Pengampun, jadi berdalih bukan berdalil. Sehingga dia lalai akan istighfar. Keempat, angan-angan kosong, ngahayal, mun ibu-ibu mah ekspresina teh nyaliksik. Kumanya mun urang jadi sikinan kuat teu. Yang saya talala joanan. Ya. Oke, ini kebalikannya, ini lawannya nih. Wa arba'atun, 4 perkara min nuri qalbi, yang menjadi cahaya bagi hati. Jadi rupakna hati mah tadi efek secara teknis hiji loba dahar, 2 bergaul yang salah, 3 lalai terhadap dosa-dosa, 4 loba tulul amal, panjang angan-angan. Ayo lawan aja. 4 perkara yang menyebabkan terangnya hati ialah perut lapar karena hati-hati. Ieu mah solusina saum. Rek Daud keren, Senin Kemis juara, Ayamul Bid nu pertengahan bulan 3 hari, 13, 14, 15 sok pilih saja. Dan memang ku saumah sumut tasihu, jadi sehat. Itu hanya fisik, tapi batin juga. Dengan awewe masuk aya program diet. Nggak saya kagok saum lah, jika enak prokes, nabat ku sanitizer unggul, nggak saya wudu atuh. Dari selama boga kelengkapan datanya, tinggal daek nah, kullu umatin daholal jannah. Setiap umatku akan masuk surga kecuali yang tidak mau. Ketika sunnahnya sudah ditinggalkan Nabi, untuk diajarkan kepada umatnya dan dicontohkan oleh beliau, diamalkan tidak, termasuk saum. Maka nurek dioperasi di rumah sakit, titah naon heula. Saum. Bergaul dengan orang yang soleh, kebalikan dari tadi. Mun hayang beungeut caang, efek tina hate nu caang, mun hayang beungeut caang, hatena kudu caang. Kul ya'malu ala syakilati. Apa yang nampak pada muka itu gambaran hati. Lamun hate hayang nyaangan beungeut, nyagauna jeung nu cararaan. Saya barusan di pesantren, di maghrib sampai ka isya, merhatikan barudak sekitar komplek. Bedakan yang di madrasah everything everyday gitu. Lalu di madrasah mah nya cararaan banget teh. Karena memang kegiatannya kabaca, ngaji, salat, wudu. Itu tahajud. Dibedakan budak tadi direnekeun beda. Dan nanti Nabi ngasih rumusan-rumusan bagaimana membangun inner beauty versi syariah. Ibu ingin cantiknya dari dalam, gampang secara teknis mah. Inum bedakna. Insya Allah peuheur. Hate sing herang, bening ati, cerah wajah. Someah lah minimal. Raya beban hirup mah. Ya. Ustadz Fahmi mah. Hirup hayang hampang mah hiji narima. 2 mengakui, 3 melayani, 4 memaafkan. Itu akan lahir mencintai. Tampi apapun yang terjadi eta teh Allah maya protes geura. Iman kana qadar. 2 mengakui urang mah teu bisa nanaon, la haula wala quwata illa billah. 3 menerima geus aya pengakuan jeung menerima, mengakui, melayani. Jika Asiyah diberi rezeki salaki Fir'aun, layanan weh. Toh jadi kebaikan baginya. 3 memaafkan. Geus atuh da jelema mah nu steril tina dosa, urang ge boal leuwih dosa loba ti si eta. Reng saharita keneh ge. Nu kaopat, mencintai kehidupan ini milik Allah lain urang. Jadi mau baperan malah berperan. Efek baper itu koper guys. Baper bawa perasaan, koper korban perasaan, baper tambah koper sama dengan bagasi. Bahagia enggak, sedih ya teteh. Enjoy weh. Tadi ngeunahna soil ibad teh. Jadi seni meringankan beban. Ai
lawan menerima, naon Ustad? Menolak. Contoh, ibu mungkin suami jenuh, makanya rada bangkenu, ya medut, baketut. Mah, please deh, kayaknya kita harus merubah suasana. Maksudnya apa? Mama teh jenuh, cirina ku ayah mah, biar ayah betah kumahanya. Ayah diberi ide, mama tidur malam ini pakai helm ya. Tolak tong. Tolak tong. Jawab batu dari nyumahan, ame jelas jawabannya. Mun salaki nih tasare make helm gugu tong. Tuh, bisa paseaeun weh. Nitahna encan nolakna geus. Menerima we geus, mangga aya atuh di helm aya di garasi. Mangga, asal aya bahagia. Lebih ringan narima, lebih ringan nolak. Lebih ringan narima, gugu mangga ya, bade naon deui. Mah, biar ada beda suasana, mama sarena geus di helm di kolong dipan. Gugu tong. Gugu atuh da teu dosa. Mangga ayah, ternyata ada kejadian besar setelah itu. Gempa bumi terjadi, salakina mah maot katingang beton. Manehna mah salamet. Efek tina naon? Ngagugu. Jadi narima, mengakui, melayani, memaafkan, mencintai. Sok geura ibu sehat bu. Mau aya gula darah, mau aya asam urat, jauh ka stroke. Karena orangna narima. Ya. Maka efek wajah cerah, satu minang ngosongan beteng, lain ngosongan banget. Sok mun Ramadan, banget ada cara angat tuh. Ya aura Ramadan inget gak? Ngesolat, kerpuasa, maghrib teh kaciri caang pisan, da lapar sapopoe. Di Banyur. Bergaul dengan orang soleh, hati-hati memilih teman. Tidak mudah apabila untuk teman susah, cek Oma Irama. Terus mengingat dosa yang pernah dilakukan, ini tugas kita semua. Perbanyak istighfar di setiap waktu. Dulu saya bukan penyuka tasbih. Ini diajar nyeklan tasbih daripada nyeklan handphone na mobil. Jadi Mang Yadi karek kabuka, satos tugi gimana? Handphone yang dipayahan di berang kene. Ker hayang iya we ngamakeun. Lebih banyak nyaok kifet, lebih banyak nyaok tasbih. Tentu fungsinya akan lain. Ngeunah ternyata subhanallah alhamdulillah. Komo apa-apa dilah nama. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Efeknya teh karasana teh kubatur ku urang. Tenang. Sok coba Anda gratis. Salah satunya adalah tuntutannya biar wajah cerah, sering mengingat dosa. Bentuk pengakuannya adalah la ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minadz dzalimin. Itu pembebas, kunci, way out, jalan keluar dari masalah yang sedang diderita dan menerpa. Yang keempat, tidak banyak berhayal. Jadi mau melawan menyebabkan poek hati adalah panjang angan-angan eureunana tulang ngalamun teh. Ngalamunan naon? Hayang jodoh sad. Sarekeun moal balik. Sugan ngimpi panggijeng jodoh. Ya yang jodoh mah nanya meureun, ikhtiar. Lukman perjuanganna seberali laman. Aiku sabar mah insyaallah kesal nu lalajo. Kan akhirnya mah meunang. Nah, ini maksud daripada angan-angan kosong ialah mengharap sesuatu yang kemungkinannya jauh untuk dijangkau. Boleh nggak kita punya cita-cita jadi presiden? Nyesok, bebas. Tapi mungkin tuh. Wilujeng capek. Jika itu mungkin we mikir malah. Minimal jadi RT lah. Terus dibarengan ku ikhtiar. Capek. Lelah itu disebabkan kamu terlalu panjang angan-angan. Ya. Sehingga mematok bahagia itu harus ke Kapadokia. Waduh kerja mah. Hese. Ya, geus nu deukeut atulah ka alun-alun Jung Berunge anggapek Kapadokia lah. Ya. Entong sok mentas pikiran teh. Jadi engke efekna anu mikirna. Kata Sayyidina Ali, tong sok mikiran nu teu perlu dipikiran. Aku tenang karena aku tidak pernah memikirkan yang bukan sesuatu yang harus aku pikirkan. Orang mikiran naon wae, memori berat pisan. Naon nih kebaca di pikiran. Ya.
Maka maksud daripada angan-angan kosong itu ialah mengharap sesuatu yang kemungkinan jauh untuk dijangkau. Ini setan suka sekali ini kepada orang-orang dan kelompok yang di situ dia sering melakukan tulul amal dalam hal ini. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya yang paling aku takutkan dari kalian umatku adalah dua hal besar. Apa itu ya Rasulullah? Yaitu menuruti hawa nafsu. Karena kerusuk pesantren dicabuli ke ustad-ustadnya. Dan mempertinggi hayalan. Menuruti hawa nafsu itu akan menjauhkan dari kebenaran terus. Ya kita mau karep sorangan, nu alus cek pikiranana jeung cek syahwatna. Sedangkan angan-angan kosong itu mencerminkan dia mencintai dunia. Hadis riwayat Ibnu Abi Dunya terkait dengan pergaulan, Abu At-Tayyib pernah berkata, siapa yang bergaul dengan 8 golongan, maka Allah menambah 8 perkara baginya. Perhatikan dengan seksama. Hati-hati gaul, efeknya akan terasa. Di 8 golongan tersinyalir di bab ini. Siapa yang bergaul dengan orang yang kaya, sok gaul mah jeung baleunghar teu nanaon. Ngansing apal multiplier efek dan impactnya. Mau orang gaul jeung nu beunghar, nu laloba harta. Apa kata Ibnu Abi Dunya? Dia akan ditambahkan pada dirinya rasa cinta terhadap dunia. Tete karasa ada saya